Hola amigos, aquí tengo a mi panarrabi, mi ayudanta. Hey, hola, panarrabi. ¿Tamborina? Bueno, quería comentarles algo. Mi llave está ya días, está dañada. He comprado varias en poco tiempo. Entonces, solucioné ese problema porque le hacía ping, como que venía el tren. ¡Wow! Venía el tren. Entonces, ¿qué hicimos? Esto lo traen a una medida de que no le quede ninguna. Te cuento que lo puedes calentar. De 3/4 lo calientas y lo adaptas aquí con un adaptador a media. Y pones el tubo a media, codo a media y le adaptas aquí. Y, ¡wow! ¿Pero qué pasó? Desafiamos la ciencia. Vean. Para que no tire el chorro agresivo, sacamos la pieza que va aquí y la pusimos en este adaptador que es para una manguera donde trae aquí un espacio más largo donde se adapta una manguera y se le ponen abrazaderas y ya es para las mangueras. Entonces le adaptamos esto aquí y ¿qué creen? Vamos a ponerle este filtrito aquí, que es el que para que el agua no salga así golpeada, como podemos ver aquí. Sale el agua, miren, wow, chirpea todo cuando van a lavar los trastes. Entonces, ¿qué? Vean. Uy, desafiamos la ciencia, mío, mira. Lo ponemos aquí, miren, lo socamos. Con todo y empaque, no hay problema. Vea, vea, vea. Oh my God. Y vea. Uy, tenemos un chorro suave, carnalito. Soy catracho. Dios les bendiga. Vean, la sabiduría de Dios. Y ya se acabó el problema de estar comprando a cada... Me sale más barato comprar una llave de esta. Esta me costó 98 lempiras. Pero las otras más baratas valen 68 lempiras, 67. Me sale más barato estar comprando una de estas que comprar una de estas que me cuesta 900 lempiras. Estas. Obvio que para que no se mire tan difícil, tan feo aquí, entonces le dejamos siempre estos. Pero que ya no va a pitar, ya no va a dar problema porque vean, miren. Uy, tira un chorrito suave. Está con su filtro para que el agua salga limpia y vean. Se acabó el pitío, porque tiene un pitío que pi. ¿A quién le ha pasado? ¿A quién le ha pasado con este tipo de válvula? Que le hace pi, pi, pi. Y hay que estar viniendo, ¿qué? Ton, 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 golpeándole. No, hermanito, mira. Tanán, tanán. Se acabó el problema. A tirar estas cochinadas. Volvamos a lo antiguo. Pero claro, siempre a lo elegante. Miren. Vean. Qué chulada, mi niño, miren. Listo. Listo, listo. Obviamente que no vamos a superar esto, ¿eh? Porque esta giraba para ambos lados, para todos lados y todo. No lo podemos superar. Pero sí que tire el agua suave. Vean. Esto y más, sígueme para más consejos.